Hello, welcome to Solo Naga Vlog channel. Aji moi la sathi aro moi jon jaga ekta dikhabo, tai para kobo kun ki jai ase. Hi guys, welcome to my channel. Welcome to the Solo channel. Aji moi jon jai ase, sathi moi jon, Ashingbu moi jon, Saint Thomas sabole. Saint Thomas laga olop dikhai dibo. Thomas tu kineka hoine India te ahise, etu dikhai dibo. Sai thakibi de, etu rasta khan bi sabi, dikhai dikhai kena jabo. Hello friends, etia tu punchi jaise aro tate Saint Thomas la usor te jai kena ase aro moikhan etu candle etu Jesus laga statue la under te candle lagai dibole ase. Etu para etu ama logot candle kini lobo. Ya lo ma, kasa? 5 rupees, ah. Kiman lobo? Apni kobo, 120 lobo. 5 rupees, 10 ruwa, 10 ruwa. Duita hoi jabo, kiman lobo? 35 lobo. Duita hoi jabo, duita lobo. Okay, ba. Kiman lobo? Etu candle tu jolai dibo. That is your mother, eh? Mother, eh? Why? Okay. That is your mother, eh? Mother illa. Video, video. Video, video. Now, what I ask you now? Jesus, Jesus. Jesus. Jesus, oh. Video, video. Video. Hi, Solunga. Hi, Solunga. Hi, Solunga, ma. Like panunga, subscribe panunga, Solunga. Subscribe. Etia tu gate punchi kena ase. Aro yate sob likhi kena ase. Etu ase Thomas laga gate. Thomas laga gate etu ase. Aro candle jolai dibole ase. Thomas ase 1726 te banai ase. 1726. 1726 te banai ase. Thomas para ahi kena. Thomas para ahi kena banai ase. Ete, ete. Welcome to Saint Thomas. Aro yate bi "Welcome to Saint Thomas" koi kena likhi kena ase. Candle yate jolai dibo lage. Machis mangibo lage na? Ha? Opor te? Thik ase, etu opor te. Aro sob jaga te gurum ase hoile bi yate ekla thanda ase na? Oi, mountain ase na? Etu para thanda ase to. Enika statue khan noksa banai kena ase. Noksa. Noksa ase to noksa. Bhal bhal noksa banai kena rakhi ase Thomas te. Thomas laga noksa ase. Ami khan jai kena Thomas tu tai India te aha tu pahar pahar ase de. Thomas laga mountain tu bishi pahar ase. Sabole bi bishi sundur. Tu pai de. Pahar te bishi sundur. Etu bi ekta noksa ase. Etu bi ekta noksa ase. Tai laga noksa banai kena rakhi ase. Enika etia toh pahar pahar ase de. Noksa toh sob khichi kena dikhai thakibo. Noksa toh, acha, etu enika likhi kena ase, Catholic laga ase, Roman Catholic. This property belongs to the Catholic. Aro etu para Chennai kinar sob dikhe. Etu para na, view saishe koile Chennai kinar aro airport khan bi dikhe. Opor te jai kena aro bhal bhal dikhabo. Sai thakibi etu khan. Hi. Etu bi noksa banai kena ase. Etu bi ase. Noksa kurta banai kena ase. Okay. Moi toh sas khatam hoise de, bahar ase de. Nai, jabo na, eneka nokoi. Etu bi noksa banai kena ase de. Sabole bishi bhal na. Noksa dunia bhal banai kena ase. Eneka toh pahar toh bishi bhal. Sara mati. Apni khan guys khan comments kuribi. Sabole sara mati nishina ase de, dhamali nohoi. Oh, aeroplane bi jai ase, apni khan ke dikhai dibo. Opor te jai kena. Airport opor te boise. To koi do. Oh, to Phoenix Mall ase. Sara mati toh uthai nishina ase de, etu khan. Pani toh uthai ase na? Pani ase. Acha, Thomas toh India toh aha toh first South India te thakise tai, Kerala te na. Kerala te thaki kena tai Kerala para Chennai te ahise. Aro etu mountain te, pahar te, bishi uncha pahar ase de. Pahar te thakise, tai thaka jaga toh etu ase. Aro tai Thomas mora jaga toh Little Mount koina ekta ase. Etu bi time paise koile dikhabo, Little Mount. Sai thakibi apni khan. Pahar toh olop dikhai dibo. Aro ghor banai kena detail para ekbar tai kena ki kena koi na. Aro moi jun Thomas te jabo etia, Little Mount te. Little Mount te jabo. Etu mora jaga te, Thomas mora jaga te jabo. Enia kurina dikhabo. Etu bi step ekta ase de. Bishi bhal jaga ase. Oh, etu rasta te toh. Etu khan, sabi na, pahar te jaga toh bishi bhal na. Gotai din tu kiba ghuribole napare. Hoi. ATM thaka time te eneka hoile na. Jaga khan, ghas khan bi sundur sundur ase. Etu khan dikhai le bhal hobo. Ghas khan toh sundur sundur ase ghas. Sabole bishi bhal. Etu gari parking kura jaga toh etu ase. Gari khan na. Yate parking kuri enia uthi khan. Jaga tu bishi bhal jaga ase. So, tate jai kena hi. Tate bi statue ekta pathor para banai kena rakhi ase. Sabi. Hoi, noksa banai kena rakhi ase. Sob jaga te noksa kotha ase. Aro etu eni rasta rasta pura vlog banai kena jabo. Etu khan pura dikhabo. Bishi sundur ase jaga tu. Etu kuntu la jaga para jai ase. Okay, now you are in Chennai. Yes, sir. And this is called Saint Thomas Mount. And as you read from the Holy Bible, there are 12 apostles for Jesus. And one among them is Saint Thomas. According to the traditions that we have, Saint Thomas came and he came to Chennai, to this mount, and he was preaching to all the people in this city of Chennai. You know? Yes. And he came in 52 AD, and he stayed in this Saint Thomas Mount and proclaimed the gospel to many people. And as he was praying here very often, for his prayer, he carved out a beautiful stone cross, which is placed in the middle of the church here. Yes. And he also used to visit the nearby mountain called the Little Mount. There also he used to spend a lot of time in a cave, praying to Jesus. And one day when he was praying here, people would not like his presence in this mount, came and killed him. He was martyred for Jesus. He shed his blood in this mount for the kingdom of God, for the gospel's sake, for Jesus' sake. He was martyred here. And his body was taken to Santhome Cathedral, the present cathedral, and it was buried there in that church. And a lot of people became followers of Jesus because of Saint Thomas preaching this mount. And now the church that you have was built 500 years ago, this present church. And this church is not called as Saint Thomas Church. Instead, it is called as Our Lady of Expectation. And in the church, you have some special things like, as I mentioned, the stone cross carved out by Saint Thomas. And when he came to India, he brought a picture of Our Lady drawn by the evangelist Saint Luke, and it is placed to the right side of the church. There are also more than 125 relics of saints from various countries placed in this shrine for the sake of helping people to grow in the veneration of the saints. And this is also a place where a lot of tourists come from all over the world. And when Archbishop Louis Matthias, the former Archbishop of Madras Mylapore, was here, he built this Chennai Calvary, which is on the right side of the church here. And during the season of Lent, we have the Stations of the Cross. And the statues used for these Stations of the Cross are brought from Europe by Archbishop Louis Matthias, who was the then Archbishop of Madras. And this Saint Thomas Mount is a place where more than 250 religious are functioning, staying here. And they have 22 religious houses in this place. There are a lot of formation houses are situated in this holy mountain. And here we have every day three holy masses. During the weekends, that is on Sundays, we have six masses, one in English, one in Malayalam, one in Hindi, and other masses will be in the local language, Tamil. And a lot of people come for the weekend masses here, and this place is a very, very attractive place for both the pilgrims and the tourists in this place. So I wish that all of you have an opportunity to come and visit this place. Along with this, Little Mount is another place attached to Saint Thomas tradition, also the San Thoma Cathedral. God bless you. Thank you very much. Thank you. One photo, one photo, sir. Father, one photo. Three of us. One second. Oh, etu olop tanibi toh. Etia toh candle jolai dibole ase. இயேசுவின் உன்னதமான பாடுகளை பார்த்து, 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 இயேசுவின் உன்னதமான பாடுகளை பார்த்து. பரிசுத்த இறைவனே, வல்லமைமிக்க பரிசுத்த இறைவனே, நித்திய பரிசுத்த இறைவனே, எங்கள் மீதும் முழு உலகின் மீதும் இரக்கமாயிரும். பரிசுத்த இறைவனே, வல்லமைமிக்க பரிசுத்த இறைவனே, நித்திய பரிசுத்த இறைவனே, எங்கள் மீதும் முழு உலகின் மீதும் இரக்கமாயிரும். பரிசுத்த இறைவனே, வல்லமைமிக்க பரிசுத்த இறைவனே, நித்திய பரிசுத்த இறைவனே, எங்கள் மீதும் முழு உலகின் மீதும் இரக்கமாயிரும். Aro yate Jacob Fernandez. Yate bi. Aro etu khan side te bi tai khan statue banai kena thaka. Please build our place by His Excellent the Most Reverend Anthony koi kena yate kiba likhi kena ase. Tai khan eman bhal kam kore. Aro etu airport etu ase. Etia jai ase. Air Indigo ase na? Yate plane. Sabole Dimapur nishina na? Hoi, hoi. Mohan aha time te bi yate para kiba hala. Aro tai tu hoile etu laga jaga te thaka laga ase, etu Saint Thomas tu, aro mura tu hoile etu Little Moon koi kena etu side te ase, aro etu bi dikhai dibo, hoile bi aji nohoi, next time te dikhai dibo etu tu. Aro under te jabole thakise hoile bi manu khan church loi ase. Acha, Thomas tu India tu aha tu first South India te thakise tai, Kerala te na. Kerala te thaki kena tai Kerala para Chennai te ahise. Aro etu mountain te, pahar te, bishi uncha pahar ase de. Pahar te thakise, tai thaka jaga tu etu ase. Aro tai Thomas mora jaga tu Little Mount koina ekta ase. Etu bi time paise koile dikhabo, Little Mount. Sai thakibi apni khan. Pahar tu uthibo, pahar tu olop dikhai dibi. Pahar tu. Aro ghor bonai kena detail para ekbar tai khan na story khan ekbar bhal para kobo lage na. Hoi, hoi. Aro moi jun Thomas te jabo etia, Little Mount te. Little Mount te jabo. Kiba mora jaga te, Thomas mora jaga te jabo. Enia kurina dikhabo. Etia bi step ekta ja ase de. Bishi bhal jaga ase. Etia para jabo. Oh, rasta te toh ase. Etu khan sabi na pahar te jaga toh bishi bhal na. Hodai din tu kiba kuribole napare, hoile time thaka time te eneka ulai kena na. Jaga khan ghas khan bi sundor sundor ase, etu khan dikhai le bhal ase. Ghas khan toh sundor sundor ase ghas, sabole bishi bhal. Etu gari parking kura jaga te ase, gari khan na. Yate parking kuri enia uthi etu khan. Jaga Etu bishi bhal jaga ase. To tate jai kena hi, tate bi statue ekta pathor para banai kena rakhi ase. Sabi. Hoi, noksa banai kena rakhi ase. Sob jaga te noksa kotha ase. Aro etu ene rasta rasta pura vlog banai kena jabo. Etu khan pura dikhabo. Bishi sundor ase jaga toh. Etu kuntu la jaga para jai ase. Aro under te kiba function loi ase. Tamil தெரியுமா? ஆமா, தமிழ் கொஞ்சம். தமிழ் தெரியாது, சத்தியமா தெரியாது. அப்ப நீங்க ஏன் தமிழ்ல பேசுறீங்க? தமிழ் தெரியாது, தமிழ் கிடையாது, இது இங்கிலீஷ். Tamil, Tamil. இங்கிலீஷ்ல பேசுங்க, நீங்க தமிழ்ல பேசுங்க. Ama. Bishi sal laga ase. Thomas thake tam rana aro bishi to randa. Tambi. Bishi purana laga ase. Etu 1580 laga ase. To yate likhi kena ase. Etu pillar, etu jala to. Tai la pillar banai di kena ase. Aro etu church tu hoile 1551 AD laga ase. Hoi. 1551. Etu para jabo. Aro yate statue tu na bhal para likhi kena rakhe. Noksa tu khichibo. Mic dali nai to sate. Mic. Hoile bi huni jabo eku. No, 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 no. Noksa opor te. Noksa. Pathor opor te noksa. Etu pathor khan toh original ase, duplicate nohoi. Etu khan na. Pathor khan. Bishi sal laga ase. Original pathor ase etu. Pathor te cement plaster kora. Push koribo opor te tu. Mic dale. Yate. Etu chutu mountain ase. Etu little mountain. Etu chutu mountain ase, etu little mountain koi etu ke. Etu bi pahar te bana laga ase. Cross tu eman dangor banai kena ase. Imli ghas ase etu. Etu bi imli ghas ase na? Cave etu thakibo na ki? Olop round mari lobi na. Hoi, etu ase. Tai la etu foot bearing thing jaba tu footprint tu etu ase. Tai tu, tai la thing tu iman dangor thakise. Wah. Tai la thing la footprints tu etu koi ase de. Tai la thing bishi dangor thakise na. Wah. Chapal yate rakhi dibi. Etu pathor tu original ase. Manu para chini martul para mara nohoi. Etia ajikali moi laga then para compare korise koile sabi na. Thomas laga then tu hatti laga then nishina. Etia para iman dangor. Bishi smooth ase to, hoile bi moi bi nabuje. Tai ki kuribole etu chupaise? Nai, etu tai ke mora bole time te, khita time te jaba laga ase. Acha, to etu hisab te tai la gao tu tate bishi bhari hobo. Bishi dangor then ase. Iman tak aha ase, ami la then para bi dangor. Tate bi rakhi ase nohoi, tate bi, utu bi, utu bi. Iman dangor ase de. To, tai laga feet tu 7, 8, 9 feet opor hobo. 1 feet. 1 feet para opor ase. Etu nakhun dangor wala ase na. Etu ase to. 1 feet, 2 feet opor hobo. Tai laga then bi na. Dui, ene 1 feet kobi na. Ami khan to 1 feet bi na ponche. 1 feet adha. To tai lamba to bishi hobo. Footprint ete likhi kena footprints of Saint Thomas koi kena ase to. Yate English para bi aro Tamil para bi likhi kena. Hoi to. Amali nohoi to. Then iman dangor to sabi na. Manu to kiman dangor thakibo. Bishi smooth ase. Hoile bi etu banai bi nohoi, drawing kura bi nohoi. Etu original. Original pathor de na. Original pathor te ase. Chini para mari kena drawing kurile bi enika nahobo to. Drawing kurise koile color tu enika hobo. Ravan king laga etu kiba bodyguard para mura bole tai tu khita den de na. Manu to yate bishi dangor ase. Yate para khitai khitai jai kena Saint Thomas para tai ke murai dise. Nohoi o. Saint Thomas tu muri nohoi, yate murise koise o. Hoile bi tai khan koa tu yate murise. Tai khan thik najane kena thakibo. Yate ase koise. Yate ase koise. Hoi, mura jaga tu etu ase. Etu father para koa tu yate para muraise koi. Etu yate chapai kena khara kuri kena thaka time te yate para mura tu eneka hobo na? Aro tai la gift kiba tu yate ase. Gift tu niche te ase aro footprints khan. Gift tu niche te ase. Tate khan niche te, niche te. Gift tu niche te thake. Yate para na? Etu niche te jabo tate para. Tai yate para murai dia la ase na, khirai kena atu. To yate, tai yate khara kurise, tai la footprints aro under te tai la gift dikhai dibo. Etu ase entrance. Mane bishi andhera ase nohoi. Andhera ase toh. Tai la dead body yate rakhi kena ase na? Hoi. Aru chanda dikhai toh. Hoi, chanda tu tate ase. Etu ase Thomas laga chanda. Etu pathor laga cave thakise toh original ase. Aro etu tai yate dead body yate rakhi ase na? Hoi. Tai la dead body tu yate rakhi ase. Etu kunba plastic ase na? Aru kunba toh asli pathor ase. Hoile bi etu tai la dead body tu ase. Etu bahar ulai ase. Aro cave laga pathor tu iman dangor banai kena ase. Banai kena rakhi ase. So, etu hosa laga building, mati bitor ase de. Hosa laga na? Olop bishi para thakibo na. Etu hosa laga pathor niche te ase etu na. Aro tate para tai ke murai kena, kiba tai la footprints thaka tu tate ase. Tate. Etu bi jabo para. Yate? Nai, nai. Pathor hi pathor ase. Etu para bola bole para nai, no? Aro church under te jabo. Church. Aro etu ki laga ase? Ki jane etu khan toh. Jabo toh, hoibi na. Tate bi. Jabo toh. Etu pathor khan toh original ase de, bishi years laga ase. Bishi years laga pathor khan na. Pathor khan toh bhangabo napare na. Hoilebi eta khan. Abilo utu jaga te kiba loha la etu. Oh, yes, yes. Okay, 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 okay. Nai, nai, nai. Age te under te jabo. Ahibi. Kiba tai khan logo ki ki kahani hunibo. This is chapel, only sitting silent prayer only. Okay, okay. Okay? Okay, yes. No talking, no photos. No photos, no talking. Okay, only sitting silent prayer. Okay, okay. Only prayer. Pray kuri kena jabo. Ha? இந்த ஆலயத்தை space சென்று வந்து ஜெருசலேம் நான் பைபிளை போட்டுட்டேன். சரி, இயேசு சிலுவையில் உயிர் விடும் போது ரெண்டு பேர் இருப்பாங்க. ரெண்டு பேர் ஏசப்பாட்ட பேசுவாங்கல்ல, அது யாரு தெரியுதா? இல்லை, ரெண்டு பேர்ட்ட பேச மாட்டாரு. நல்ல கல்வன்ட்ட மட்டும் தான் பேசுவார், பேச மாட்டாரு. இன்னும் ரெண்டு பேர் யாரு? So guys, aji laga video tu yate para khatam kuribo, bishi lamba banai kena ase, aro moi next interesting video logo apni khan logo log kuribo. Till then, be safe in Gongnalim. Thank you and bye.